Il était tard, peut-être bien plus tard que d'habitude, et pourtant, comme chaque nuit depuis plusieurs mois, un homme ne parvenait pas à trouver le sommeil. Le silence de l'appartement n'était troublé que par le léger bourdonnement du réfrigérateur, loin dans la cuisine, et par le tic-tac régulier de l'horloge murale qui semblait s'étirer à l'infini. Il se tenait debout près de la fenêtre, les bras croisés, observant la rue déserte en contrebas. Depuis son petit appartement, il pouvait voir une bonne partie de la ville. Ce quartier paisible, généralement animé en journée, devenait un désert silencieux une fois la nuit tombée. Les lampadaires projetaient une lumière orangée sur les pavés mouillés de la rue, et l'air frais de cette nuit d'automne portait avec lui une légère brise qui faisait danser quelques feuilles mortes sur le trottoir. L'homme soupira profondément. Rien ne semblait calmer l'agitation qui tourbillonnait dans son esprit. Ce soir-là, il avait passé de nombreuses minutes à fixer le plafond. Il s'était résigné à observer la nuit, à regarder le monde extérieur, tout en espérant que la fatigue finirait par avoir raison de lui. Ses yeux balayèrent la rue sans grand intérêt, jusqu'à ce qu'une ombre attire son attention. Quelque chose se déplaçait doucement sur les pavés, au milieu de la rue. D'abord, il pensa qu'il s'agissait d'un animal errant, peut-être un chien ou un chat, mais quelque chose dans cette silhouette le surprit. Sous la lumière tremblante du lampadaire, l'animal semblait briller d'une lueur étrange, presque éthérée. Il plissa les yeux pour mieux voir. C'était un chat, mais pas n'importe quel chat. Sa fourrure, lisse et soyeuse, semblait bleue, ou du moins teintée d'un bleu profond sous les reflets des lampadaires. Ce n'était pas un bleu ordinaire, mais une teinte qui oscillait entre le saphir et le ciel nocturne, comme si l'animal était fait d'étoiles ou de fragments de nuit. L'homme resta figé, fasciné par cette apparition silencieuse. Le chat se promenait d'un pas lent et calculé, son regard fixé droit devant lui, comme s'il avait une destination bien précise en tête. Il s'arrêta un instant sous un lampadaire, leva la tête et sembla humer l'air nocturne avant de reprendre sa marche. Il n'avait rien d'un animal errant ou perdu. Au contraire, il dégageait une aura de sérénité, une sorte de majesté tranquille qui contrastait avec le vide et la tranquillité de la rue. L'homme, toujours posté à sa fenêtre, ne put s'empêcher de sourire légèrement. « Quelle drôle de créature !» pensa-t-il. Ce n'était pas tous les jours qu'on croisait un chat bleu qui se promenait avec une telle assurance dans les rues désertes d'une ville endormie. Mais alors que le chat continuait sa route, quelque chose d'inexplicable se produisit. L'animal, sans même tourner la tête, sembla sentir le regard de l'homme. Il s'arrêta à nouveau, cette fois juste sous la fenêtre de l'appartement. Lentement, il leva les yeux et fixa l'homme droit dans les siens. Ce regard, brillant, presque humain, fit frissonner l'observateur. C'était comme si le chat savait quelque chose que l'homme ignorait encore. Un long moment passa, durant lequel ils se fixèrent silencieusement, l'un depuis la rue, l'autre depuis la fenêtre ouverte. Le vent nocturne souffla légèrement, faisant bruisser les feuilles mortes. Puis, sans un bruit, le chat tourna la tête et reprit sa marche lente. Mais cette fois, l'homme se sentit pris d'une envie irrésistible de le suivre. Il ne sut pas pourquoi, ni comment cette pensée s'était imposée à lui. Peut-être était-ce le mystère du chat bleu, ou bien l'atmosphère étrange de la nuit, ou encore le besoin désespéré de briser la routine de ses insomnies. Quoi qu'il en soit, avant même de s'en rendre compte, il avait franchi la porte de son appartement. La rue était aussi silencieuse qu'elle le paraissait depuis la fenêtre.
Il n'y avait pas âme qui vive, seulement le bruissement des feuilles et le son lointain de quelques voitures sur une avenue éloignée. Le chat bleu continuait d'avancer, ses pas légers, presque imperceptibles, comme s'il flottait à quelques centimètres du sol. L'homme le suivit à distance, veillant à ne pas trop s'approcher, par crainte de faire fuir l'étrange créature. Mais le chat semblait ignorer sa présence, ou peut-être l'acceptait-il, comme si c'était la chose la plus naturelle du monde qu'un inconnu le suive en pleine nuit. Ils traversèrent plusieurs ruelles, toutes désertes. À chaque coin de rue, l'homme se demandait s'il devait rebrousser chemin. Mais quelque chose, peut-être cette lueur bleutée qui émanait du chat, le poussait à continuer. Les minutes passaient, et l'homme se sentait de plus en plus étrange. Le silence autour de lui était presque surnaturel. Il n'entendait plus que le léger cliquetis de ses propres pas sur le sol, et ceux, imperceptibles, du chat devant lui. Pourtant, malgré cette atmosphère étrange, il se sentait étrangement apaisé, comme si chaque pas qu'il faisait lui permettait de laisser derrière lui un peu de cette insomnie qui le tourmentait tant. Finalement, le chat s'arrêta devant un vieux parc, celui que l'homme connaissait bien pour y être passé des dizaines de fois durant la journée. Mais sous la lumière lunaire, le parc semblait différent, presque irréel. Les arbres se découpaient en ombres fantomatiques et la fontaine au centre semblait briller d'une lueur douce et hypnotique. Le chat bleu s'assit calmement devant l'entrée du parc et une fois de plus, il tourna la tête vers l'homme, l'invitant silencieusement à le rejoindre. L'homme s'arrêta à quelques mètres de l'entrée du parc, le cœur battant légèrement plus vite que d'habitude. Le chat bleu le fixait toujours, assis avec une sérénité troublante. Quelque chose dans ce moment semblait presque solennel, comme s'il venait d'entrer dans une autre réalité. Un monde où les règles n'étaient plus tout à fait les mêmes que celles de la ville endormie qu'il venait de quitter. Il jeta un coup d'œil autour de lui. Tout était calme, presque trop calme. Les bruits de la ville s'étaient estompés, et même le vent, qui soufflait encore quelques instants plus tôt, semblait s'être figé. Les arbres, eux, restaient immobiles, comme figés dans une peinture. Ce parc, familier en journée, semblait soudain habité par une énergie mystérieuse, comme si la nuit elle-même prenait vie. Le chat se leva avec lenteur, franchissant l'entrée du parc d'un pas souple. L'homme, toujours légèrement engourdi par le voile qui enveloppait ses pensées, le suivit sans réfléchir, attiré par une force silencieuse. Ses pieds traînaient légèrement sur le sol, comme si chaque mouvement était guidé par quelque chose d'extérieur à lui. Alors qu'il continuait à marcher, absorbé par l'atmosphère étrange du parc, une brise soudaine se leva, inhabituelle dans cette nuit immobile. Elle effleura son visage, puis, de manière plus inattendue, une rafale suffisamment forte pour le dévier de sa trajectoire, comme si le vent avait simplement cherché à jouer avec lui. Il ralentit à peine, avant de reprendre son rythme, les pensées toujours flottantes, alors que le chat bleu continuait de tracer sa route devant lui, imperturbable. Ses yeux à nouveau fixés sur le chat bleu, dont la démarche fluide semblait l'appeler à continuer, à avancer plus profondément dans cette nuit énigmatique. Le chat avançait devant lui, en direction de la fontaine qui trônait au centre du parc. Cette fontaine avait toujours été un point central, un lieu de passage où, en journée, les enfants jouaient et les passants s'arrêtaient pour discuter. Mais cette nuit, elle brillait d'une lumière douce et presque surnaturelle. Son eau, autrefois simple et limpide, semblait scintiller comme de l'argent liquide, et l'homme crut même apercevoir de légères ondulations qui formaient des motifs hypnotiques à sa surface.
Le chat bleu s'approcha de la fontaine, sautant d'un bond souple sur son rebord. Là, il s'assit à nouveau, son regard se posant tour à tour sur la fontaine et sur l'homme qui approchait. C'était comme s'il l'invitait à regarder de plus près, à découvrir ce que cet endroit avait à offrir. Sans réfléchir, l'homme s'avança jusqu'au bord de la fontaine, se penchant légèrement pour observer son eau étrange. Et là, quelque chose de singulier se produisit. Le reflet de la lune dans l'eau disparut soudainement, remplacé par une série d'images qui apparurent comme par enchantement à la surface de l'eau. L'homme recula d'un pas, pris de surprise. Ce qu'il voyait n'était pas une simple réflexion du ciel nocturne. Non, c'était bien plus que cela. L'eau semblait se transformer en un miroir magique, révélant des visions qui n'appartenaient pas au monde présent. Il vit une maison qu'il connaissait bien, sa maison d'enfance. Le cœur de l'homme se serra à la vue de cette maison, cette demeure qu'il avait quittée il y a si longtemps. Il se souvenait de chaque recoin, chaque pièce, chaque instant passé dans ce lieu où il avait grandi. Et là, dans cette vision, il vit un petit garçon, lui-même, courant joyeusement dans le jardin, suivi de près par un chat. C'était le chat bleu, ou plutôt une version de ce même chat. À cette époque, il ne l'avait jamais remarqué sous cette forme particulière, mais en voyant la scène se dérouler sous ses yeux, il réalisa que c'était bien lui. Le chat de son enfance, ce compagnon qui avait été à ses côtés durant tant d'années, jouait avec lui dans le jardin, sa fourrure luisante doucement sous le soleil. Ce n'était pas un chat ordinaire. Il avait toujours semblé comprendre ses joies et ses peines, apparaissant toujours au moment où il en avait le plus besoin. Un flot d'émotions submergea l'homme. Ce chat, il l'avait oublié. Comment avait-il pu oublier un tel compagnon? Il se souvenait vaguement de ce chat, de ses yeux perçants et de ses habitudes mystérieuses. Mais il s'était toujours dit qu'il s'agissait d'un simple chat, un animal parmi tant d'autres. Pourtant maintenant, en revoyant ses souvenirs, il sentait que ce chat avait toujours été différent. Le chat bleu l'observait toujours, assis au bord de la fontaine, comme s'il attendait patiemment que l'homme comprenne ce qui se passait. La vision dans l'eau changea à nouveau, cette fois pour montrer un moment bien plus triste. Il vit le même jardin, mais désormais vide, et le chat n'était plus là. Ce fut le jour où il avait disparu, sans un bruit, sans une trace. Il se souvenait de ce moment, de la tristesse qu'il avait ressentie à l'époque, une tristesse qu'il avait enfouie au plus profond de lui, comme pour l'oublier. Le chat avait disparu, tout comme tant d'autres choses dans sa vie. L'homme recula, détournant le regard de l'eau scintillante. Ses pensées étaient confuses, et son cœur lourd de souvenirs qu'il n'avait pas su garder vivant. Mais quelque chose d'autre émergeait en lui, un sentiment de paix, presque réconfortant. Le chat bleu, qu'il avait tant aimé, n'était peut-être jamais vraiment parti. Il était revenu, cette nuit, pour une raison qu'il ne comprenait pas encore tout à fait. Le silence du parc semblait s'épaissir autour de lui, comme une couverture invisible. Les visions de la fontaine s'étaient dissipées, mais l'écho de leur révélation résonnait encore dans son esprit. Ce chat bleu n'était pas un simple animal. Il ne l'avait jamais été. Il comprenait maintenant que sa présence dans son enfance n'avait pas été un hasard. Ce compagnon mystérieux l'avait accompagné dans ses jeunes années, veillant sur lui comme un protecteur silencieux. Mais pourquoi réapparaissait-il maintenant, dans cette nuit particulière, après tant d'années? L'homme s'agenouilla près de la fontaine, ses yeux scrutant l'eau qui semblait à nouveau limpide et calme, comme si elle n'avait jamais montré ces images du passé. « Pourquoi maintenant ?» se demanda-t-il à voix basse.
Il avait toujours vécu avec un certain détachement, acceptant les aléas de la vie, mais cette nuit l'invitait à replonger dans des souvenirs qu'il avait refoulés, qu'il avait cru oublier. Était-ce simplement un rêve, une hallucination? Ou y avait-il un message derrière tout cela? Le chat se leva soudainement, ses mouvements toujours aussi gracieux. Il sauta doucement du bord de la fontaine et se tourna vers l'homme, avant de s'engager plus loin dans le parc, glissant silencieusement parmi les arbres. Sans hésitation, l'homme se releva et suivit le félin, sentant que la nuit ne lui avait pas encore révélé tous ses secrets. Ils traversèrent un sentier ombragé, où les branches des arbres formaient un toit naturel, plongeant la scène dans une semi-pénombre mystique. L'homme ne savait pas vraiment où il allait, mais il avait cessé de se poser des questions. Il se contentait de suivre le chat bleu, comme s'il savait au fond de lui que cette promenade nocturne avait un sens, une raison d'être. Le bruissement des feuilles sous ses pas ajoutait une musique apaisante à la scène, comme si la nature elle-même chantait une berceuse pour l'accompagner. Soudain, au détour du sentier, ils arrivèrent dans une clairière. L'endroit était baigné par la lumière douce de la lune, qui semblait concentrée en ce point précis. Au centre de la clairière, un vieil arbre majestueux se dressait, ses racines s'enfonçant profondément dans la terre, tandis que ses branches s'étiraient vers le ciel étoilé. L'arbre avait quelque chose de sacré, d'éternel. Chaque feuille, chaque nœud dans son écorce semblait vibrer d'une énergie ancienne, presque palpable. Le chat bleu s'assit devant l'arbre, comme un gardien protecteur, et leva les yeux vers l'homme, l'invitant à approcher. L'homme s'avança lentement, ses yeux écarquillés d'émerveillement. Il se sentait attiré par cet arbre, comme si une force invisible le poussait à s'en approcher. Lorsqu'il posa la main sur le tronc, il ressentit une chaleur douce se diffuser en lui, un sentiment de calme profond qui envahit son corps tout entier. Il ferma les yeux, laissant cette sensation l'immerger complètement. Pendant un long moment, il resta ainsi, en silence, écoutant presque le souffle de l'arbre, sa présence apaisante. Et c'est alors que les visions commencèrent. D'abord, elles furent floues, comme des éclats de lumière derrière ses paupières closes, puis elles devinrent plus nettes, plus vivides. Il se retrouva transporté dans les souvenirs de son enfance, des moments qu'il avait presque oubliés. Il se vit, enfant, jouant près d'une route passante, courant après un ballon qui s'était échappé. Juste au moment où il allait s'élancer sur la chaussée, le chat bleu apparut, surgissant de nulle part pour se frotter contre ses jambes. Surpris, le garçon s'arrêta net pour caresser l'animal, tandis qu'une voiture passait à toute vitesse là où il aurait dû se trouver. La scène changea. Il était à la lisière d'une forêt, fasciné par un papillon coloré. Sans qu'il s'en rende compte, il s'était éloigné de ses parents. Alors qu'il s'apprêtait à avancer plus profondément dans les bois, le chat bleu réapparut, miaulant doucement pour attirer son attention. Intrigué, l'enfant le suivit, et le chat le guida jusqu'à retrouver le chemin menant à sa famille inquiète. Une autre vision lui montra une nuit d'orage. Il se souvenait avoir été terrifié par les éclairs et le tonnerre. Blotti sous ses couvertures, il pleurait en silence. Le chat bleu sauta sur son lit, se pelotonnant contre lui, ronronnant jusqu'à ce que la peur s'estompe et que le sommeil l'emporte. Chaque vision révélait un moment où le chat bleu avait veillé sur lui, le protégeant sans qu'il ne s'en rende compte. Les larmes lui montèrent aux yeux en réalisant à quel point cet animal avait été présent, silencieusement, à ses côtés.
Il avait traversé tant d'épreuves en pensant être seul, alors qu'en réalité, un gardien veillait sur lui depuis toujours. Le chat ne lui avait pas seulement montré des fragments de son passé, il l'avait guidé jusqu'ici pour qu'il découvre cette vérité profonde. Il comprit alors que le chat bleu n'était pas seulement un compagnon de son enfance, mais un guide, un protecteur qui avait veillé sur lui tout au long de sa vie. « Tout ce temps, tu veillais sur moi, » murmura l'homme, ouvrant les yeux et se tournant vers le chat qui le regardait toujours avec cette sérénité mystérieuse. Le chat ne miaula pas, ne fit aucun mouvement. Il se contenta de le fixer, comme pour lui dire que tout était déjà compris, qu'il n'avait besoin d'aucune réponse en retour. Le lien entre l'homme et le chat bleu était bien plus profond qu'il ne l'avait imaginé. Ce n'était pas simplement un souvenir d'enfance, mais une connexion spirituelle, une promesse silencieuse. Ce chat, ou cette entité bienveillante, avait pris la forme d'un animal pour l'accompagner, le protéger, sans jamais réclamer quoi que ce soit en retour. L'arbre, quant à lui, semblait approuver en silence. Sa présence imposante et rassurante offrait à l'homme un sentiment de complétude. L'important n'était pas de comprendre le pourquoi ou le comment, mais d'accepter que certaines choses dans la vie dépassent la logique et la raison. L'homme s'assit doucement au pied de l'arbre, se laissant envahir par cette paix intérieure qu'il n'avait pas ressentie depuis si longtemps. Le chat bleu vint s'installer à ses côtés, se blottissant contre lui. Ensemble, ils regardèrent le ciel étoilé à travers les branches. Le vent doux soufflait à nouveau, faisant bruisser les feuilles au-dessus d'eux. Cette nuit, l'homme n'avait plus besoin de chercher le sommeil. La seule chose qu'il avait à faire, c'était de se laisser porter par le moment présent, par la tranquillité de cet endroit et la présence réconfortante du chat bleu. Ce n'était pas simplement une nuit comme les autres, c'était une nuit de reconnaissance où il prenait conscience de la protection silencieuse qui l'avait accompagné toute sa vie. Il s'endormit ainsi, sous l'arbre, le chat bleu blotti contre lui, et pour la première fois depuis longtemps, il sentit une paix véritable l'envahir, une paix venue de l'âme, apaisée par la magie douce de la nuit et par le retour d'un fidèle gardien, toujours prêt à veiller sur lui. Le matin était arrivé sans bruit. La lumière douce de l'aube perçait à travers les branches épaisses de l'arbre sous lequel l'homme dormait. Un rayon de soleil effleura doucement son visage, le tirant peu à peu du sommeil dans lequel il était tombé. Il ouvrit lentement les yeux, encore enveloppé dans la tranquillité de la nuit qu'il venait de vivre, avec cette impression fugace d'avoir traversé un rêve étrange et merveilleux. Il remarqua d'abord la chaleur qui l'entourait, une couverture. Il était couvert d'une grande couverture en laine, douce et bien ajustée sur ses épaules, comme si quelqu'un l'avait délicatement déposée sur lui pendant qu'il dormait. Ce détail le surprit. Comment une couverture était-elle arrivée là? Ses souvenirs de la nuit précédente étaient clairs. Pourtant, il ne se rappelait pas avoir apporté quoi que ce soit de plus que sa veste en sortant de chez lui. Il se redressa doucement, la couverture glissant de ses épaules pour se poser sur l'herbe fraîche. À côté de lui, il n'y avait plus de traces du chat bleu, comme s'il n'avait été qu'une illusion, un compagnon venu uniquement pour une nuit, pour l'accompagner dans ce voyage singulier. L'homme regarda autour de lui. Tout semblait revenu à la normale dans cette petite clairière. Le silence du matin, les oiseaux qui commençaient à chanter et l'air frais empli de rosée. Mais quelque chose attira son attention. Juste à quelques mètres de lui, assis sur un vieux banc de bois près du sentier, se trouvait un vieil homme. Il portait un manteau usé et un chapeau en feutre et tenait dans ses mains
une canne simple mais robuste. Il semblait paisible, son visage marqué par le temps mais serein, comme s'il avait traversé bien des nuits lui aussi. Le vieil homme observait l'homme qui se réveillait, un sourire bienveillant accroché à ses lèvres. « Tu es enfin réveillé », dit-il d'une voix douce, presque musicale. « Je t'ai vu marcher seul la nuit dernière, les yeux fermés, l'air endormi, comme si tu te trouvais ailleurs. » L'homme fronça les sourcils, tentant de comprendre. « Vous m'avez suivi ?» Le vieil homme sourit légèrement. « Je t'ai simplement observé pour m'assurer que tu ne te blesses pas. Je vis près d'ici, et je sors parfois la nuit quand le sommeil me fuit. Lorsque je t'ai aperçu déambuler dans les rues, j'ai remarqué que tu marchais les yeux fermés, comme en plein rêve. À un moment donné, tu t'es approché dangereusement d'une bouche d'égout ouverte. Tu allais presque y tomber, mais je t'ai doucement guidé pour que tu l'évites. Et quand tu t'es endormi ici, je t'ai couvert avec cette couverture. » L'homme était stupéfait. Je ne me souviens vaguement. Je pensais avoir suivi un chat bleu. Le vieil homme hocha la tête avec bienveillance. Parfois, notre esprit nous emmène dans des voyages dont nous n'avons pas conscience. Peut-être que ce chat était une manifestation de quelque chose de plus profond en toi, veillant sur toi. Mais cette nuit, j'ai simplement fait en sorte que tu ne te fasses pas de mal. L'homme était toujours un peu confus. « Un rêve, vous dites ? Je ne me souviens pas de tout, mais il y avait un chat bleu. » Le vieil homme hocha la tête avec une compréhension profonde. « Ah, les rêves! Ils sont parfois si réels et si profonds qu'on se demande si la réalité n'est pas un rêve que nous aurions tous fini par accepter. Il semble parfois si vrai que nous marchons en somnambule entre rêves et réalité. Je crois que c'est ce qui t'est arrivé cette nuit. » Le terme « somnambule » résonna étrangement dans l'esprit de l'homme. Il se souvenait d'avoir pris la décision de suivre le chat bleu de son plein gré. Mais peut-être était-ce autre chose. Peut-être avait-il marché dans un rêve sans s'en rendre compte. Le vieil homme prit sa canne et traça un sillon léger sur le sol. « Les rêves, dit-il, sont des messagers de notre âme. Ils sont souvent ignorés, mais en vérité, ils portent des messages bien plus profonds. Et parfois, dans les rêves, nous entrons en contact avec des âmes qui ont croisé notre chemin. » L'homme le regarda, intrigué. « Des âmes ?» Le vieil homme sourit légèrement, ses yeux plissés par les années mais brillants d'une sagesse infinie. « Je crois que les animaux, par exemple, ne sont pas toujours ce qu'ils semblent être. Parfois, ils veillent sur nous, silencieusement, nous protégeant sans que nous en ayons conscience. » Le souvenir du chat bleu revint à l'esprit de l'homme. Ce chat, il l'avait connu dans son enfance, et cette nuit, il l'avait d'une certaine manière retrouvé. Et il lui avait montré le véritable rôle qu'il avait eu pour lui. Les souvenirs du rêve refirent surface. « Vous pensez que le chat qui m'a protégé est toujours là quelque part ?» demanda-t-il, hésitant. Le vieil homme hocha doucement la tête. « C'est possible. Les animaux ont souvent un lien spécial avec nous, même lorsque l'on ne les voit pas. Ils semblent connaître nos peines et nos joies, et parfois, ils sont là pour nous guider sur le chemin que nous devons emprunter. » Un silence paisible s'installa entre eux. L'homme réfléchissait à ces paroles, les laissant s'infiltrer doucement dans son esprit. Il se sentait apaisé, comme si une partie de lui avait enfin trouvé une réponse. Le vieil homme se leva enfin, lentement, s'appuyant sur sa canne. « Il est temps pour moi de partir, » murmura-t-il, ses yeux pétillants d'une sagesse insondable. « Souviens-toi,
certaines âmes ne sont jamais là par hasard. Elles veillent sur nous, prenant des formes différentes, et ce même quand nous n'en avons pas conscience, dit le vieil homme en regardant le ciel. L'homme leva les yeux vers le ciel quelques secondes, cherchant lui aussi ce que ce dernier semblait contempler, sa main effleurant la couverture qu'il avait encore sur ses épaules. Puis, résolu à le remercier et à lui rendre la couverture, il abaissa son regard. Mais le vieil homme avait disparu. Il ne restait plus que le silence apaisant et la lumière douce du matin qui enveloppait la clairière. Il resta un instant immobile, réalisant l'étrangeté de la situation, mais une paix profonde l'envahit. D'un geste lent, il replia la couverture contre lui et s'éloigna du parc. Il ne comprenait pas tout le sens de ce qu'il avait vécu cette nuit-là, mais songeait que peut-être, comme dans les rêves, certaines présences sont destinées à traverser nos vies pour veiller sur nous, que ce soit pour toute une vie ou brièvement telle une rafale de vent, sans rien attendre en retour.